Okurugiirira ahari omwe owaakwatwa Pooriisi kandi obaire aine omugyenzi, naagira ngu zaaba ziri shaaha mwenda ez'omu kasheeshe nikwo kuza omu kitagata eki ngu kwonka ku haaba hahwaho obwire bukye amugira ngu k'aze kuhuumuraho atyo nikwo okubyama aha nkungu ahu yaafeera. Abeebembezi nibagira ngu abantu bataano nibo bafeereire omu mwanya ogu. Noomanya ku nkukimanya gye nti abantu boona eirwariro niho abantu barikushemereire kuba nibafeera. Ogwo omuntu ni nk'owa mukaaga abarikwija baine amaani makye, yaamara kunaaba yaagira ati gukora ki? Guhwamu. John Baptist Bukombi ori mukuru w'entebe y'okubanza w'ekyaro ekya Katozi naagira ngu n'obu omwanya ogu hariho engyenderwaho ez'okuza omu maizi aga ngu kwonka baingi tibarikuzigyenderaho. Ekiragiro kiroho, tukateekaho ekiragiro saaha 12 abantu baije booge kugarukira saaha ina ez'ekiro. It is well written on the board. So abo abarikucwa ebiragiro abo nibo barikucwa ebiragiro nibaija saaha ezitari nizo ezo. They are not youth. The ones who come at night are these youth, young people who are always enjoying life at night in town. Abeebembezi baahabura abatuura abarikukira kuza omu kitagata eki ngu kibatambire endwara zitari zimwe na zimwe ngu baaguma baaza kuza omu kitagata eki bagume babanze baarya kandi beetantare n'okunywa amaarwa. Abaturagye Waaba oize okumanya nti noija, oize waatiire ekintu omunda kandi oize obwire oburikureeba. Na management y'ekitagata nitugishaba nti eteho omuntu arikugumamu waareeba omuntu aine amaani makye ninga asinzire batakabaasa kukora ki, kumwikiriza kureeba nti yaija omu mwanya ogu. Onywire amaarwa maingi noofeeramu ahabw'okuba nikisana nk'amashanyarazi kandi n'ekindi kakuba oija otariire you can be affected. Rajabu Panda ori Chairman wa Boda Boda aha siteegi eya Railway B naagira ngu nyimwebazyo basiibire nawe aha siteegi arikukora atarwaire. Hakusaasa taine nankani n'aha ahu yaafeera ago amaizi agu yaafeeramu twizaga nawe. Ndi omwe ahari abo abakwizaga nawe aha siteegi turiho abatsigazi nka bashatu tunaabaga amaizi ago. Amaizi tigaine nshonga tikugira ngu ni Lana, amaizi naaganaaba buri izooba. Ogu yaahabura aba boda boda ngu bagume bataahe kare.